Si pasas las noches en vela pensando qué moto comprar y te has hartado de ver una y otra vez las especificaciones y fichas técnicas de todas las motos custom para el carnet A, por fin puedes respirar tranquilo. Este vídeo es para ti. Dentro intro. Como he visto que os gustan estos vídeos de comparaciones de motos, os voy a ir trayendo más de vez en cuando. El mercado de motos custom nuevas en España no es que sea el que más variedad tiene, e importar motos aún a día de hoy suele ser un engorro, además de caro y lento. Sin embargo, sigue habiendo opciones más que válidas para el que se quiera comprar una custom nueva para el carnet A sin meterse en esos líos. En este vídeo vamos a ver las mejores opciones con un coste-beneficio alto, es decir, por muy buena que sea una moto, si vale 25.000 euros nueva, muy difícilmente va a entrar aquí. Sin embargo, si el rango de precios en el que estás pensando en gastar en tu nueva adquisición está entre los 7 y los 14.000 euros, este vídeo está pensado para ti. Sin más preámbulos, vamos a ir viendo la primera moto. Kawasaki Vulcan S 2020. Esta moto tiene un estilo muy particular. Se trata de una cruiser con líneas muy modernas y que suele gustar mucho a personas que no se sienten atraídas por las custom clásicas y buscan algo con una línea más moderna. Tiene un motor a 4 tiempos, bicilíndrico en paralelo, 650 cm3, refrigeración líquida, frenos a disco delante y detrás y el delantero de pistón doble. Consta de 61 caballos para mover sus 229 kilos de peso. Su depósito tiene una capacidad de 14 litros y ahora viene la mejor parte, tiene 6 marchas y un consumo de sobre 4,5 litros a los 100, lo que la convierte en muy buena opción para realizar largas distancias. La conducción es bastante agradable y cómoda, con una posición muy natural que favorece el hacer kilómetros sin dolores. Además tiene un centro de gravedad bajo, lo que hace que sientas una agilidad muy agradable al conducirla. Su precio es de 7.550 o 7.750 para la Special Edition. También está la Vulcan S Performance, con una cúpula baja, y la Tourer, con cúpula alta, maletas y respaldo. Esas ya salen algo más caras. Es un modelo pensado para quienes quieren probar el mundo de las custom o que ya dentro buscan algo diferente. Se trata de una opción muy interesante y cuyo precio es una de sus principales virtudes. Y su pega, pues que no termina de ser una moto custom según a quien preguntes. Yamaha XV950R, también conocida por Bolt, si es que hasta el nombre mola, joder. Intentaré ser objetivo, ya que esta es de mis motos favoritas en la actualidad. Tiene un motor refrigerado por aire de 4 tiempos, 2 cilindros en V y 942 cm3. Consta de 54,3 caballos, 5 marchas y transmisión por correa, un consumo de 5 litros a los 100, freno a disco delantero y trasero, 252 kilos y 13 litros de depósito. Tiene una estética muy respetuosa con el estilo clásico y unas líneas muy logradas. La conducción es de lo más placentera. Tiene 54 caballos, pero aparenta más, no se suele quedar corta en ninguna situación y el motor responde muy bien, tanto en bajas como en altas velocidades. Su precio es de 9.899 euros, por lo que posiblemente sea la moto custom más equilibrada en cuanto a coste-beneficio que existe actualmente en el mercado. No es de extrañar que se haya ganado un sitio en el imaginario colectivo como una custom de las buenas. Es un modelo pensado para alguien que busca una custom con todas las de la ley, pero sin ir a Harley Davidson. Tiene una calidad-precio de lo más adecuada y suele tener muy contentos a sus dueños, que por algo será. Su única pega quizás sea que le podría faltar algún que otro caballo según la situación. Tenemos que ser conscientes que el futuro son de las motos eléctricas, por lo que vengo a recomendaros la Harley Davidson Liveware, una maravilla de moto. Es broma, amigos, ahora os sigo enseñando motos de verdad. Actualmente, el mercado de Harley Davidson tiene 3 motos atractivas para el carnet A sin llegar a los 20.000 euros. La 48, pero su depósito extremadamente pequeña y poca autonomía la convierte en una moto difícil de utilizar para cualquier cosa que no sea ir a una terraza y volver a casa. La 883 es una buena opción, pero
Por la diferencia de precio entre ella y su hermana mayor, la 1200, lo lógico es comprar la 1200, que es una mejor moto en todos los sentidos. La Sportster 1200 Iron tiene un motor Evolution, refrigerado por aire de 1200 cm3 y 66 caballos. Tiene 12,5 litros de capacidad de depósito y un peso de 256 kilos. Consumo de 5,2 litros a los 100, 5 marchas, freno de doble pistón delantero y trasero. Tiene una estética muy agradable, líneas más que conseguidas y es una belleza en todos los sentidos. Además, el sonido que se le puede sacar es de lejos el mejor de toda la lista de motos que salen en este vídeo. La conducción es la típica de Harley Davidson, un par maravilloso y sensaciones muy buenas en general cuando uno se acostumbra. Tiene un precio de 11.480 euros, mientras que la 883 vale 11.000 euros. Por mucho que lo pienso, no logro imaginar quién compraría la 883 en lugar de la 1200 por ese precio. Se trata de una chopper ya personalizada de casa, con semi-cuelgamonos y cúpula clásica de Harley Davidson. Muchísimas opciones para personalizarla desde casa o desde la propia tienda antes de llevártela. Triumph Bonneville Bobber y Bonneville Bobber Black. Si tu estilo son las Bobber, esta moto y la siguiente son las tuyas. Tiene un motor bicilíndrico en paralelo calado a 270 grados y 8 válvulas, 1200 cm3 y refrigeración líquida. Consta de 77 caballos y transmisión a cadena y ojo, 6 velocidades, como ha de ser. Disco de freno de doble pistón delantero y monopistón trasero, 228 kilos y un depósito de apenas 9 litros, que incluso para su consumo de 4,1 litros a los 100 se te puede quedar algo corto. Tiene una estética única y muy lograda, pero que conlleva alguna que otra pega. La primera de ellas es que no podrás llevar copiloto, al menos no manteniendo esa estética como tal, y otra pega es el precio, que es de 13.500 euros y 14.600 la Bobber Black, lo que la convierte en la moto más cara de este vídeo. Es un modelo muy interesante y con una conducción algo diferente, al menos diferente a lo que estoy acostumbrado, pero agradable al fin y al cabo. Si el precio no es un impedimento, es una opción a tener muy en cuenta. Indian Scout Bobber 60. Antes de entrar a hablar de esta moto, quisiera comentaros que sacaron una edición especial de ella de Jack Daniels en 2018. Solo se hicieron 177 unidades, así que si ves una un día de estos, asegúrate de sacar una foto con ella, porque no hay muchas. Posiblemente la marca sea competidora directa de Harley Davidson en la actualidad, y no es de extrañar. Tiene un motor de refrigeración líquida V-Twin de 1000 cm3, 78 caballos y 6 marchas, doble pistón de freno delantero y monopistón trasero, 250 kilos y 12,5 litros de capacidad de depósito. La estética de las Indian por lo general son el de una custom pero con un toque especial. Sus líneas son muy fáciles de identificar y el resultado siempre es agradable a la vista. La conducción es extremadamente buena, más si tienes en cuenta que la moto parece un barco y además pesa lo suyo, pero ese peso no se hace de notar en marcha, lo cual habla muy a favor de la marca. Su precio es de 12.590 euros y me saca sentimientos encontrados, ya que después de un rato con ella no me parece que sea caro en absoluto. Se trata de un modelo que compite directamente con Harley Davidson, pero probablemente no con las que salen en este vídeo, sino con la Softail, pero valiendo 2.000 euros menos que ella, por lo que, si lo miras así, es una moto barata. Como veis, el que no se contenta es porque no quiere. Se sabe muy poco de este modelo, pero se espera que salga el año que viene. Teniendo en cuenta el éxito de la Rebel 500, la Rebel 1100 que se espera que salga en el 2021, se ha ganado un lugar honorífico en este vídeo. A falta de saber más sobre ella, todo indica que será una opción muy interesante. Esto va a ser todo, espero que os haya gustado este vídeo y nos vemos en el siguiente. ¡Chao!